Jutang kejang, jubat kejang, cheleng kejang, kamsa kejang, to-i kejang, to-ang kejang nangpo. Lapen itum Karbi ahok. Ingdeng 19 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje. Alangli alanglitum kachinghon ai, Baithalangso LAC a-MLA, akehai Sir Rupsing Teron. Oh. Sumpot pen kedeng ponji aphansi choningrilo. Labangso aphi ilitum along dothulang. Ilitum along dothulang. Tiripi Amei Song chunbang mate. Son penang lethot ta Chinthong Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ingdeng 19 an nangpeledunsi non nangtalon bomlo. Laso katalon along abang nelitum ining charongpik lapen ke Sanchom Amei nangkachetongdun ladak aphai pangrumpet Sanchom kep do. Lasi alanglitum acheng apongsi arki nelitum aphan ning nangkaperung, lasi kevangjilang apor an setame nelitum ansose aphrang pon unji pusi ning chethe lapen ke ladak Tiripi Amei ahin pen setame General Secretary in charge, Office Secretary in charge atum anta nangchetongdun. Lasi nelitum alanglitum aphan setame nelitum aphan nangkapere nangkapheleng thek apot nelitum alanglitum Tiripi Amei ahin aphan setame nelitum Chinthong Havar Amei ahin aphan setame kurvangthu pajirpo. Aningkanvang ason 19 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje Chinthong Havar Amei ahin pen setame pini nini arni mate kejut arni lo. Lasi pini labangso 19 angdeng Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje adli ralon pen nelitum Chinthong Havar Amei pen talon ponlo. Lason si Tiripi Amei pen kapathik pon ateng. Alanglitum kapathik pen kadokave son throksi, setame nelitum bat ponlo son throk, kadokave son sirkep. Lasi pini nelitum ning karong alamthe lahenlo. Penang an botor bukan ajoine pusitame nelitum along non terang kep kadokave nangchetongdunlo. Lason athaksi pini labangso Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje samjin pen mate koson ma pu nanglang chari mate observer Tiripi Amei ahin pen setame ilitum along non sai hem chunbang Hingchong Tisso akehai lapen Unil Tokbi setame nangchetongdun, lason athaksi alanglitum sangho pen nangchetongdun. Lasi pini 19 angdeng aningkanvang ason athaksi penang ta kecheng pen kejut dihin amu pen chenglok bidi suri setame Chinthong local MAC mate EM akehai Sar Prodip Rongpi arideng pensi kecheng pen kejut mate ke-ongdung mate alangli pensi nangcherapdunlo. Lasi kevangjilang apor setame nelitum Chinthong Havar Amei pen setame ansose jutang aputhak, jutang apharman nelitum ansose lason athaksi kevangjilang aningkan setame nelitum pangcheng ponji lapen pangtang pon bomji. 19 Karbi Riso Nimso Rong Aje kedamtang arni pen dak penang an ingdeng 19 lo Karbi Riso Nimso Rong Aje atum ahavar tin along katalon pon. Lasi pini abangke Chinthong ahavar along kepejutsi angdeng lo. Kadokave havar 27 do, asongbong pen havar 23 abangke patang-etlo. Lasi Karbi Anglong angkang kadokave pini an abangke Chinthong ahavar along kepajutsilo. Lapen sonsi jutang ju labangso Riso Nimso Rong Aje non Karbi Anglong pen angtan Sonitpur, Nagaon, lapen Kamrup, lapen sonsi along kaprek along ningthom dolang. Lasi pini abangke ahokpetlo Chinthong ahavar abangke pini tumi pen 20 lapen 21 atum dak peman ponlo. Lasi dak nelitum pini Central Committee pen kelang chari aphan asonsi nelitum aphan nangketoi, laso ateng pensi nelitum nangchetong nanghumridun longlo. Lasi pini atumi pen abang itum nangchetong thekthe seta pini abang itum nangchetong longlo. Lasi dak nangchetong pen pini dak havar kachari atum pen kadokave kachingki kachethan lapen o pen kachepate bom angdeng tin along itum ta langdunsi atum pen itum kachinidun ateng putangte pini labangso Chinthong ahavar along pini kachepate kadokave riso ejang klengdun klengsarpo, lunsepi lunsepo lapen atum ahavar arlo sanchom pen sanchon ingkoi, sanchon kep nangchetongdun do pusi pu. Lasi kachepate angdeng seta penang angdeng chepate pon tanglo, non kejut isi hini angdeng si chepate pon bomlo. Lasi ahokpetlo penang an ningkan 29 angdeng labangso jutang Riso Nimso Rong Aje kepachun long labang isi ning arongpik alam. Athema itum Karbi ajutang jubat lake ingchopik lapen itum akhei jutang itum pindeng sumpot jutang jubat pensi itum akhei kadokave sitame pirthe along itum karjap-i apotsi pini itum labangso jutang kepareng ponji abangke pini Karbi Anglong aton sitame itum aningkanvang sitame talon ponver. Lasi pini labangso ahavar along sitame ahokpet itum ajutang, itum phusar phisar ajutang kadokave kachirim lapen itum kecharli labangso achatai itum kelong pen itum asonsi labangso angdeng pini an kepajut long sitame itum aphan ning aronglo. Botor bokan kadokave sitame itum aphan ahirjume pisi mesen pen pini kadokave dak Chinthong ahavar Riso Nimso pen chenglok rong asar rup asar lapen lunsepi lunsepo klengdun klengsarpo la kadokave pen pini ning arong pen thot labangso ajutang kepajut pini kepachun long lapen kepajut long labang isi ning aronglo. Lasi pini itum Tirpi Amei pen dak ahavar atum aphan lapen dak arat atum aphan chorolo. Labangso Tirpi Amei pen kapingkhat ateng pen alangtum labangso jutang jubat Rong Aje mesen pen kepachun pon, pingkhat ateng pen kepapleng pon atum aphan choro parpiklo. Lasi ahokpetlo labangso zonal festival mate havar Riso Nimso Rong Aje abangke itum kedamtang sitame baha kecheng pen sitame itum Durga Puja ahutsi ketalon pon. Seta penang dak abangke asau akedel dokoklo, athe dak botor bokan pen chenglok keklem kedam amso kachingvai la kadokave isi hini kachinghong pen ajoksi pedet chot tahailo ba botor bokan kelang pen. Lasi kevangji nang arni abangke de dak havar sitame Karbi Anglong akang lapen itum Karbi konat ma kedo labangso jutang jubat itum Rong Aje labangso Durga Puja ahut kepati labangso abang dak havar sitame kevangji nang aningkan pen abangke itum apor ateng pen itum angdi isi angdon isi Karbi Anglong akang lapen or Assam asong sitame itum labangso angdi angdon pen itum kepalon pen itum ajutang kachirim pon thekji aphan lapen itum ajutang kepangcho pon thekji aphan itum dak pen sitame puthot kevangji nang angdeng abangke klem ponpo pusi ningthe ponlo. Lasi lalo la itum ajutang jubat le pangcho ponpe te itum akhei reng un-e, jutang jubat lapen itum akhei nim rokom pen helo itum akhei arje apotsi itum nim rokom jutang jubat kepangcho ponji labangke itum dak havar pensi kecharli pon nangji. Lasi labangso havar pensi puthot itum ningkanvang ason thai itum Taralangso sitame itum hadak sitame Riso Nimso Rong Aje along sitame ako dak pen itum dunsi hadak tame chepate dun longpo. Lasi pini pirthe adang sitame itum akhei aphan itum ajutang aphan abangke dove akhei sitame itum aphan ning arong ning kethe lahelo itum ajutang ajubat kepangcho lapen kerim kebi abangke itum dove sitame itum ahavar tin sitame vote thip lapen pini sita arjap thipsi pini ingdeng 29 sitame itum kepa ingtonte pin pen itum peman pon longlo. Lasi lahenlo pini itum Tirpi Amei pen itum patudap pen dak nangpalesi itum la kadokave non jutjelang amei, bangso amei nangchepate jutdet tangte rat amei pisi ta doji. Lasi dak penang lunsepi lunsepo do lapen klengdun klengsarpo kadokave kachetong do, labangso aphi lote ako mei dothulang lapen peningve apor mas tame lutun ajo ta do tahai. Dak sitame kachepate katon lun lam lapen kadokave kelun atum sita vangji, la kadokave sitame dak arat atum kachetodun ketheklong lapen kevangji lang akai arni sitame ason akacheto abang itum thekpon thulongji lapen jutang apharman kadokave sitame itum ardi kepipon thekji aphan abangke cheto abang doji pusi labangso pini itum ketheklong lapen ning kethe lahen.